umprofeti omncinci bantu abatsha kwi-minor prophets, kodwa engumprofeti omncinci nje. Akukho umprofeti kubaprofeti ofumene ubunzima kwi-calling yakhe. Ndithatha ke le nto njengoba nicingile uba abantu ababizwa ecaweni ngabashumayeli. Each and every Christian xa isamkela le nto kuthiwa yi-conversion, ireceive uKristu njengomsindisi, ungena kwi-calling yokulindwa. So noba benizidelela abantu abatsha, ndicela nazi le nto uba kwindawo, kwikhategori enikuyo, nani nikwi-calling kaThixo. Umprofeti uHoseya ubizwa nguThixo, uprofeta in the Jewish kingdom. Bazawuthi abashumayeli kwicala langasentla kwaJuda. Umprofeti uHoseya uveza apha umbhali izinto ezimbini endithe xa ndizijonga ngqongo nam zandixaka, ndalila xa ndifunda le ndawo. Uveza into yoba i-calling kaHoseya ibe-common kwabanye abaprofeti kule nto kuthiwa nguword, ilizwi likaThixo. Ebefana nabanye abaprofeti uHoseya, engahlukanga nto ukuthini uThixo mbizele ilizwi. Kodwa i-difference kaHoseya kwabanye abaprofeti yinto abantu abaninzi bethu nami ndingazange ndiyicinge, kodwa ndothuke xa ndifunda le ncwadi yomprofeti uHoseya, into yoba kanti kubizo lwakhe uThixo ngaphezu kwelizwi eli kodwa wayembizela ukuze abantu basinde, kodwa njengomprofeti abe ngumprofeti ongumahluko bantu abatsha, oba athi ngoku ebiziwe nguThixo, kanti uThixo xa efuna udemonstrata isalvation uzawusebenzisa yena umprofeti uHoseya physically kwimarriage yakhe nasekuhlaleni. Yinto ke le esingakhe siyicinge into yokokuba xa sibizwa nguThixo mxe sibe sicinga uba sibizelwe uba sime ezipulpitini, ayifiki kuthi into yoba kusezawufika umzuzu okanye kusenokwenzeka oba njengoba thina siluchaza ubizo lwethu simreceiva uKristu njengenkosi nomsindisi, kukho icala uThixo alifihlayo eloba uzawudemonstrata ngathi kubizo lwethu. Umprofeti uHoseya uthi uThixo xa esabela eresponda kwi-calling, aske athi uThixo ndicela uba Hoseya intshumayelo yam kwisizwe sakwaJuda esimkileyo kuwo, esisplitileyo, esiqhekeke phakathi, intshumayelo yokubabuyisa, intshumayelo yokubaphilisa izaba nguwe Hoseya ngomtshato wakho. Kodwa umtshato wakho awuzofana nowabanye madoda nabanye abafana, ngoba wena kufuneka ungakhethi mntu umthandayo. Ndiza kukhethela iprostitute. Zihlobo zam ezithandwa nguThixo, uThixo osibizayo athi awugqiba enze ngathi disgrace abuchithe ubomi bethu. Zihlobo zam ezithandwa nguThixo, emva kwemini nje xa sizawulala makasincede uThixo asiphilise, ngoba ndicela uba sihlale kule ndawo ethi uyahofa uqabeke, uyahofa osiphilise, mandla kwethu uyahofa wasihlisa ubomi. Bakuba ntsuku ntathu ixesha lakhe lizalisekile. uHoseya wamamela uThixo ethetha, mandla kwethu wathi uThixo hamba uya kwaba bantu abathe busuku bebephantsi kwezibane, uthi xa ufika ukhangela inkosikazi, ngoba indlela isizwe sakwaJuda esimke ngayo kum
ndibakela uba ndidemonstreyitha ubiso lwabo, ndibasondeze ngawe nomtshato wakho. Madoda, bafundini uThixo esimkhonzayo. And therefore that we have le nto sikuyo ayopapa le nto isihlobo sam esithandwa nguThixo. Le nto sikuyo mamqwathi le nto ayihambi njengoba sicinga. Naxa sibona sicinga uba ihamba ngolo hlobo ukwizinto that are hidden kubiso lwethu nendlela esiyihambayo. Inkathazo yezinye zayo ibekwa apha kuthi. uThixo abeka istigma, uthi xa ungena bajongane. Kanti uThixo njengokuhlekwa imagnet nosandeza abantu bakhe kuye bahamba lomfo bafika bathi uThixo nanku intombi kaGomere, mthathe ibe yinkosikazi yakho. Sihlobo sam esithandwa nguThixo, iba le picture tyhini Thixo mandla kwethu abakhonza uThixo. Emva kwemini nje uYehova uxabene osibopha, uYehova osiphilisa. Kwakuba ntsuku ntathu asidlisa ubomi. Wayithatha abantakwethu le prostitute. Understands God over kwimeko zethu nemeko zamakhaya yethu. Sikade sibhekelisweni phansi kwepali. Madoda, sibulela uThixo osasibeke kule ndawo. Le nto ndithi nindinceda kule healing service, ningasenzakalisi. Mantakwethu, ngoba uThixo ukwizinto le nto othi wena ayinawuncedakala. Kukho umntu uThixo amtsalayo ngawe. Mantakwethu, wathi xa emthatha emsondeza wathi uThixo uGomere makamshiye uHoseya abuyele esitratweni. Tyhini Thixo ilizwi likaThixo. Bahamba uHoseya babheka esitratweni. Bahamba uGomere umkaHoseya wakhonsifa esitratweni. Madoda, wakhonsifa esitratweni. Inkosikazi yomshumayeli, inkosikazi yompristi. Madoda, intombi esibingelelweni. Madoda, inkosikazi yendoda etshisa amadini esibingelelweni. Madoda, yabuya esitratweni ikhonsivile. Yathi xa ifika ndinepitsha intoba wayenjani uHoseya. Madoda, bahlala ithi iBhayibhile wathi uThixo xa emfumene umntana usumthika. Okingaba wakho ikwasesitratweni usumthika. Madoda, ilizwi likaThixo. Sihlobo sam abantu iroko isali. Madoda, isali madoda. Uthi umbhali wathi ecinga uHoseya wathi ungawazi izawuphuma emlonyeni wakho igama lomntana omfumene kwinkosikazi yakho esena esitratweni. Kodwa usuthi igama lakhe nguYizeleli, ngoba andibuya ndibe nendlela ngesizwe sakwaJuda. Sihlobo sam esithandwa nguThixo, iba nepicture thina siyichawa yeprocession. Xa ingena le ndoda bathi abantu nimbone lapha nje inkosikazi yakhe iphantsi kwepali zikaGesi esitratweni. Ibe le ndoda ithemba uThixo. Bantakwethu, ithi le ndoda xa icemba uThixo isali. Sibuyele ke isali
wathi ngokubehleka nasemfa ithina ndoda isani sibuyele kuyehova isani isithixo emva kweminisha haleluya makabonga uThixo esimkhonzayo makabonga uThixo emva kweminisha into abangela uba kutshiwo kule ndoda kuthiwe uzotywa ipicture kaJuda indlela awayophuke ngayo kodwa ilishwa uzotywa ngendlela erongo izotywa ngabantwana ababizwa ngoSeya ingabantwana bestrato ilizwi likaThixo wakhulisa umntana uHoseya wakengowakhe kwinkosikazi akazikhethelanga kodwa ngenxa yekholiki ayikhethelwe nguThixo zihlobo zam ezithandwa nguThixo omnye okanye mhlawumbi ikhwashini yenu yeyoba kuThixo njani kuThixo njani lo owenza izinto ezinjalo kubantu abamthembayo nabantu abamthandayo siyalibala madoda uthando luhamba nezinto ezimdaka uthando lukaThixo luchitha kwizinto ezimdaka uthando lukaThixo alusi kuphela ngezinto eziklini mhla ngokuthi kuni uba ndiyandikhumbula uthi ngutana usebenza ngento emdaka uThixo ayikline madoda ngoba ikhweshini yeyoba lo profeti ofike ngo-732 amanye amadoda oyisakele wasincama kodwa ngoku uThixo uyamlilisa ephethe iculo nebhayibhile madoda wakhulisa umntana ongengowakhe ihlobo zam ezithandwa nguThixo wathi uThixo umkhulisa wathi njengoba kuyayijethile wathi uThixo kule nkosikazi mshiye uphindele esitratweni madoda wemka wabheka esitratweni wemka wakhonsifa wathi uThixo buyela kuHoseya xa ebuyela kuHoseya wathi uThixo sakuphela igama ozamthiya lona wathi xa umthiya yithi kwakenzelwa ngamfesana madoda ilizwi likaThixo ngobantu banamfesane ngabantu abandiphoqileyo kodwa uzabayazi loo nto azaqala abantwana wakho ekwasesitratweni usithiwa akenzelwa ngamfesane akhumbula uba samshiya uThixo madoda wamkhulisa wamthiya wathi uThixo sisasekwaJuda anengiselwa ngamfesane uThixo akayiwala niceba ngakubi madoda ilizwi likaThixo wathi awugqiba wema lo mfo wathi isali sibuyele kuyehova sibuyele kuyehova ngoba uyehova uxabele uyehova uxabele eli gama lithi uxabele eli gama little kama told uyehova told us uyehova usixabele kwiHebrew ulaf eligama ulafa eligama elithi uyehova uxabele eligama xa ulikhangela eligama kuthiwa lithetha into ethi kwikhondesi yebhayibhile uyehova
uyehova uyehova usiqhekeze phakathi uyehova ngabanye uyehova unexesha losiqhekeza phakathi i-associate lento nalento abashumayeli bathi xa beyithetha ngepasika bathi wathawuthi uyesu kugqityiwe nakhasuka phakathi ikhuselo lengcwele madoda ayipheleli kuloo ndawo xa kusithiwa nakrazuka phakathi ikhuselo lengcwele idemonstrata into ethi isizwe awethe uThixo kuso andusenzela mfesane lo mkhusane waqhapheka ukhapha ngenaye ndoda eyathi ilihlazo ekuhlaleni wayaphula uThixo wayityumza ngomtshato so zimayini amadoda sisililana kule ndawo zimayini amadoda uyawafa kakade into yakho uqweka uyadilisa uThixo aphinde akhe unichitha ngabomu uThixo bantu abatsha unichitha uThixo ngabomu neliyazi noba singafika kwira apha abazali bethu bazawuthengisa ngathi nge-20,000 madoda ilizwi likaThixo linamandla bafondini Thixo uThixo simkhonzayo uThixo simthandazayo awugqiba usichitha asikrasule uThixo sawubuya madoda athi umbhalo wencwadi yendumiso number 8 ivesi ku-8 nayo sibuyise wafa sobuya siphilise wafa silingibula igama lakho madoda ilizwi likaThixo ngoba sinoThixo odilisayo aphinde akhe uThixo sinoThixo ayisuka abasithi madoda kuJeremaya iya wakhe unyathule udilise ilizwi likaThixo and therefore ekwaphukani kwethu kwempilo zethu bantwana bam kule cawa uThixo uyademonstrate uThixo amadoda uyademonstrate ukuthi ke lo mphali usiphilisa abantsuku ntathu usiphilisa isimboli nalento ethi abantsuku ntathu ithi asidlisa ubomi ithetha ukuthi uThixo emva kokuhlazeka koHosea madoda kanti ikhona indoda esibhalaiswa yile ndawo indoda ngongo eyashiya amazulu madoda uyesu esiqongqotha kuthiwa umzalwane uSali ikenosis madoda ilizwi likaThixo uThixo enguThixo kodwa azohlule ngenxa yethu sihlobo sam ebusuku nje uThixo esiqongqotha but abantu bakwaZibeka God emptied himself ngenxa yethu ukuze ukufa kwethu nokonakala kwethu kaxesha elikholekileyo uThixo aphinde asiphakamise asiphilise ilizwi likaThixo inyaniso ke uyaphilisa uThixo uyaphilisa ndizawuyeka kodwa le ndoda xa uThixo esenza le drama yekenosis
hayi suka ndiyaboyika uThixo uyenza le drama ngale ntombazana inguMaria ndiyalazi loba uThixo udramatisa ngoMaria intokola kamandi nesithunywa inothini ukwenzeka lento ndingazali nandoda madoda uThixo ongaqawanto uThixo kwakutheni mhlawumbe question isakutsho kwakutheni asabe uYesu akutheni uYesu asabe uThixo wena favorite ngoba xa wahlazisa Hoseya kutheni kuMaria engayikho prostitutes ilizwi likaThixo ikalosis igenye ihlazo uThixo wethu uThixo ongahlazisi ngabantu bakhe asihlanganaleni oyenguThixo uhlekwe sibe sisiqhwala sijingela emzimbeni uThixo xa yakuba ihlazo he emptied himself uthi uWilliam Buckley umfundisi wangeCawa oseScotland uthi William Buckley as questions sasikhona ngexesha lendoda engu-Arius i-Arian controversy i-Arian heresy sithi ayikho nto Jesus was a creature like any creature madoda Yesu kaThixo uthi kodwa uBuckley balibala ujonga kwinature athi umkhulu basicala into sonke wena Thixo wethwa awancedwana ngubani uzenza kwakho uthi balibala loo nto bathi nje esitaba simesiqinile kodwa basiqala izinto zikaThixo uthoba uThixo izinto zakhe ithi ngelosi xa iphendula akhona into umnqabela uThixo bekumela ba kunqatyiswe nokuzalwa komsindisi madoda into zawuqhuba ihlazo lethu ukusangaklenywa madoda andithi kuHoseya abebolathisa kwiprostitute kodwa kuYesu akulathwa prostitute simapha sithi kwangumangaliswa ukuzalwa kwakho madoda waphila wafundisa madoda abakumangaliswa umnqamleso wakho madoda abasisimanga waphila wafundisa and therefore bantwana banawethu masinyamezelelike nomvambo wendlela esihambayo ngoku xa ucula mnqwathi andifuna apha sigqibile sisiqalele iingxaki zethu uThixo uyazazi iingxaki zethu ndifuna nje umntu othi xa ndijonge licala kodwa ikharektha xa ndijonge indlela uThixo andenza ngayo izinto ngobu bomi ayahlukanga kubomi bukaHoseya ndifuna nje abantu abatshoyo uba bekho ayiso-stress kodwa ndifuna nje uthi mamqwathi nasikhangela aba bantu we praise your name ndifuna nje ucule loo nto siweshiphe madoda ungaba akuthiwanga wena yakwiprostitute kodwa kwicharacter nendlela nenature nohambo lwakho in your Christian journey uHoseya ngendlela ethile ndifuna umntu othi ndibale iminyaka ndandisendaweni ethile kodwa ungathi uThixo uthi kum andikwenzela ngamfesane
Ifuna abantu abathopho. Ifuna abantu abathi kula nto imithetho yale ndoda imapha. Ibale iminyaka ishobe zami sihlala sindlini. Kodwa ngoku ndimapha ongathi ndinguyiziliyele. Ifuna abantu abathopho. Xa usithi mamkwatho. We praise your name. Almighty God. IBhayibhile for your name. Ifuna ucule loo nto abantu abaxa besijonga bathi kwesi sibingelelo bangazotsho kum bathi Thixo kudala ndinguyizilile. Ndicela Thixo utshintshe impilo yam undiphilisa ndiba mhla njengabanye abantwana. Ifuna abantu abatshoyo. We praise your name, Almighty God. We magnify your throne. We praise your name, Almighty God. We bow before you. We praise your name. We praise your name, Almighty God. We bow before you. We praise your name. We praise your name, Almighty God. We bow before you. We glorify. We glorify your holy We praise your name, Lord mighty God. We bow before your throne. We praise your name, Almighty God. We bow before your we glorify your holy name. We glorify your we bow before your throne. We praise your name, Almighty God. We bow before your throne. We glorify
We